lah, lah, iyo lah. Busuak sakarang lah. Hah, tu ayah, ha. Yah! Eh, Inja, lah pulang Nja ujian? Dapek ujian? Alah, Yah. Dapek Nja sado ujian. Ko takana lah, Yah, cek Nja. Ado nampak masunguk. Lah tigo ari labiah ndak ado sabo-sabo. Biaso lah lalu sungguah ka dayah nah. Ndak ado doh, Yah. Biaso lai diajak-ajak inyo main bola. Lai ndak pai mandi-mandi ah. Anyuik tangah aia. Lah, mun jan nu anyuik tangah aia. Cigok eh lah. Iyo. Payo kini lah. Jan nyo pai les lo jalan ah. Talambek nyo ko. Wak balian eh samba nan suko. Nyo suko gulai ayam. Tu. Om Sunguk ni suko gulai jariang yo. Tu mangko muluik e bun jariang taruih. Ah, iyo, gulai jariang suko lai nah. Bia nyo balian kali ka kadai Mak Lepoh tu nah. Ah, ko apo bali? Bali, goreng ayam 25.000. Tu, gulai jariang 25.000 lah. Deh. Ah, elok deh, nak. Tapi-tapi jalan deh. Sungguah, sungguah. Agak lah barinyo. Lamo lah garah-garah barinyo. Hujan mah, taduah lah lu. Allah. Oi, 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 nak talok dah bakuli lah ko. Ah. Tigo ari dah bakuli nyo, lah ngilu bangkai den dah. Alah. Bateh kaka lah ko. Lah mandingin jo badan lah. Kapalo lah angek lah, yo. Raso api kapalo den. Bateh kaka cam iko lo. Lah bini alun den lai mo. Kawan-kawan den ndak ado yang manjangok den lah. Tibo den balai. Banyak pitih den, ha, mandakek, eh. Apolagi chip den banyak, ha, mintak chip ka den. Assalamualaikum. Waalaikum. Waalaikumsalam. Eh, Om Mantari dan Kinza. Masuaklah, Om. Masuak, Kinza. Tengok. Dek kokin. Ha. Bah, damam badan. Gigi, oh. Iyo. Pai ka apo lah, ndak? Pai baranang-ranang lah, kan pai tangan aia kan? Ndak, Om. Bakuli, patang baraja-raja bakuli. Oh, baraja bakuli. Bukan pai baranang kan, eh? Takuik banyak, eh. Banyak tu, banyak lagi nanti. Iyo, yah. Keceknyo tek. Om Sunguk pai marantau ka Zimbabwe. Jauah tek Om marantau ka Zimbabwe, kin. Om tek Om ka Jepang marantau lai. Ndak ka Rusia. Ya, ya. Nyo nio pai les lo, ya? Lah tahu Om Sunguk damamnyo. Agiahan lah yang awak baok tadi lai. Oh iyo, ken ya. Mulai minik lai ken pai les ya. Mambaok-baok bagai Om nen. Tibo jo Om kamari yang kizak, lah sana tiok Om ah. Lah mungkin cegak balai ko. Tu pai ka rumah induak bako jo Om yang kizak. Nan suko-suko Unguk samo. Ah, gulai jariang, gulai ayam mungkin ya. Hah? Gulai jariang, Om? Eh, sehat dah awak beko dah ko, Om. Semangaik nak danga, eh. Biasonyo bada ka bada, awak taruang sambanyo, Om. Ah, elok mandanga awak danga, eh. Ah, itu lah, Unguk. Ah, kok lah, mudah-mudahan kok yo lah sehat, iko makan ko deh. Jadi, Om. Ah, pai lah, Jan. Lah, Mi, pai lu, Unguk, lah, mula-mula ya. Makasih banyak, Om Hakim. Tengok. Eh, iyo, Om. Nah. Salam taloknyo. Taloknyo, Om. Ah. Nah. Lelo, Om, Ji. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ondeh, yo elok awak mantari ne. Diaja ne ka anak yang elok-elok. Ado kawan e sakik dibaok e anak manjanguak. Ado bisuak baranak diaja ne sandiri. Dak cando kawan-kawan yang lain ah. Bulek, pai e malala ka Payakumbuah. Gan, lai ciek bak kancang lah mangango yo di Padang ne. Telepon lah Baim, mabuak-mabuak nak babini yo nye. Tu geng, mancari paku taruih. Alasan e, ci paku ntah lu, ci paku ntah lu. Tapi bilo e kamari. Mantari yang kayo nya. Ah, udah jadi yang antar deh. Egak tu dia leh kau. Apa iya ya? Eh, lah makan amak. Deh, payah buka hati banyak sih lah. Oh iya ya. Lai ndak ka damam lo Sunguk ya? Kok damam? Ni lah balian gulai jariang, goreng ayam. Lah ka damam sehat ni kan, tu kasukaan ni kan dah. Tahu ya nyo. Aku bada ka bada tu sombong ni kan. Baru? Ha, kan tadi nyo pai bali samba yang ya suruah ya. Ya. Ha, tu di jalan nampaknyo si Tomaik. Tu? Dek bali banyak makanan ya. Ha, tu tergoda lah nyo bali makanan eh. Tu nyo balian makanan. Ha, tu gulai ayam jo apo? Dak ado nyo bali dah. Ha, lah sudah nyo buek. Tingga nyo ambiak rantang san lai. Masuakan dalam. Ha, amplop ni diagiah, eh. Iyo elok mantari ko. Gulai jariang amplop. Oh. Amplop ah. Ah, ado tulisan eh. Hah? Gulai jariang baun diagiah, eh. Dak gulai jariang sabana eh lah. Eh, tulisan eh bagiahnyo. Ko apo lah? Ha, lauak kapalo gadang nye. Eh, karateh diagiahnyo lauak kapalo gadang tu nye ka. Ha, banyak diagiah. Tapi terakhir amplop lagi tu ya. Arah. Ha, ranang tungau. Eh, lah aponyo ya? Goreng ayam tagiliang. Kalau mode itu, entahlah kini, kalau ka sehat ka indak kan. Bialah ya bali yang sabana lah. Mungkin ado je kan. Eh, diota je rindu ganya. Oreko damam tadi nyeliak lah. Alah. Eh, lah aponyo ya? Goreng ayam tagiliang. Ayam tu dapek.